Soruş, angısı baalı uşak başçasında terbiedicilerin iş uurunun kalitesininnän, büün pek dikkat kontrol ediler, nışannadı Gagauziyanın üüretim başbakanının başı Natalya Kristeva. От этого зависит качество подготовки наших детей. То есть, если педагог подготовлен, если у него высокий профессиональный уровень, Üüredicilerin uurundan çekiler bizim uşaklarımızın hazırlık uuru da. Burada bizdä var problema, hem biz bu iş için açıktan annadêrız. Uşak başçalarında büün işleerlär 185 terbiedici pensiyada. Bizä geldi sade 19 danışmak beş uzmannar için. Bu yılsa universitetlerdän 31 terbiedici uzmanı çıkêrlar. Bän diilim duşman pensiyada işleyän insannara, ama biz gençlerä dä yol lääzım verelim. Специалистов. И 31 выпускник будет в Комратском университете и в колледже имени Чакира по специальности начальные классы, детский сад. Kongaz küüyünün dördüncü uşak başçasının öndercisi Mariya Buçkova nışannadı, ani onnarın kurumunda işleyennerin 80 proţenti gençlär. Bendä, benim okulumda, yaslımda var çok genç. Biz iki insan, ani bulunêrız пенсионный возрастта, kalanı hepsi genç. Onnarın obrazovaniyalarını üüsek okuldan başardılar, bitirdilär. Kendileri zanaatları hepsini götürerlär iki dildä. Bän hodullanêrım, ani bilerlär hem romun dilini, hem gagauz dilini profesionalno bilerlär. Diil, ani kimsey dä neredä sıncısı üürendi lafetmää, evdä birazçık. Onun için üüsek uurda gider herbir zanaat. Svetlaya küüyünün uşak başçasının dokuz terbiedicisindän dördü pensioner, ama kurumun öndercilii danışmaa genç uzmannar için alatlamêêr. Наши специалисты. Bizim uzmannarımız bütün iş gününü işlämeerlär, onuştan da biz verämeeriz danışmaklarımızı genç uzmannar için, çünkü kanuna görä gençlerä bütün iş günü lääzım verilsin. Gagauziyanın uşak başçalarında büün 817 terbiedici işleerlär. Onnar 8000 uşaa yakın üürederlär. Uşakların üüsek uurda üürenmesi için avtonomiyada lääzımnı koşullar da yapılêrlar. За эти 7 лет нашей команде удалось построить пять новых детских садов с нуля. Вы знаете, удалось отремонтировать очень много детских садов. Удалось материально-технически Bitki edi yılda biz beş eni uşak başçasını düzdük. Pek çoyunda remont yapıldı. Herbirindä var hepsi lääzımnı koşullar. Bizim işimiz büün bekim görünmeer, ama biz onu annayacez 10-15 yıldan sora. İsteerim, ani siz herzaman ilerleyäsiniz hem ko bizim uşaklarımız kısmetli olsunnar. Хочу, чтобы мы дерзали, чтобы мы соревновались в хорошем смысле этого слова, чтобы мы были лучшими, чтобы наши дети были счастливыми. Gagauziyada büün çalışêrlar 54 uşak başçası hem üç uşak başçası gimnaziya. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.